Satu, dua, tiga, Pak. Salam Eco Racing. Saat ini saya lagi di atas eskavator untuk pemakaian Eco Diesel di kendaraan eskavator. Hari ini kita akan mengisi 2 tablet untuk pemakaian 120 liter di eskavator. Dengan pemakaian ini eskavator ini melakukan bisa hemat bahan bakar diesel hingga 50%. Salam Eco Racing. Matikan, Bos.